või siis mul üks tuttav Pihv ütles mulle, et ma kudusin endale tutiga mütsi. Ma olin nagu, what? Millega sa selle kudusid? Ühesõnaga paljulapseliste perede vanemaid peaks kutsuma pererastideks. Ja ilusate dissidega naistele peaks jagama disrespekti. Mul oli oma naisega hiljuti väike tüli, küll mitte disside pärast, aga no ühesõnaga mossitas terve õhtu otsa, et jälle on prill laulile, jälle on sokid vedelevad, jälle on nõu pesemata. Siis ma nagu, oota, siin on midagi. Sain aru, pissed off tüdruksõber, kõlab nagu house muusika. Ma ise ei ole suurem mingine house'i fänn, mitte et mul midagi selle vastu oleks, aga lihtsalt ma ei ole nagu sellest pointist aru saanud. Ma ei ole samas nagu aru saanud, et mis point on kiirkõnnil. Et kui sul kiire on, siis sa astud suurte sammudega. Sa ei lähe niimoodi. Et võib-olla ainult siis, kui sul on kolmikud. No see on väiksed. Ja nad ei ole võõrad kolmikud, nad on sinu omad. Sa oled nende isa. Ja sa pead kolmikutega jooksma trammi peale. Sa võtad ühel kolmikul, võtad käest kinni, võtad teisel käest kinni. Kolmandal võtad kannikatega käest kinni ja siis kiirkõnnid trammi peale. See võiks olla üks põhjus, miks kiirkõndida. Või siis on kiirkõnd on lihtsalt teatejooks, ainult et pulka hoiad praeksu vahel. Suht sitt üleminek tuleb nüüd järgmisse. See oli see, et paljud inimesed usuvad horoskoopi. Ma ei tea, aga mulle tundub, et suht paljud. Ja siis, kui ma ka oma naist ei olnud kunagi, siis ma mõtlesin, et proovin ka seda horoskoobi asja. Ja lugesin horoskoobist oli, et midagi, et Veenus on Saturniga ühel joonel ja see mõjub jube hästi sõnni seksuaalelule. Ja ma olen nagu, ma olen sõnn, täna on reede, davai. Let's go. Tegin paar mohiitot, läksin klubisse. Samal ajal päikesesüsteemi teises otsas. Uranus. Suhtekorraldaja. Rivistab planeet ülesse. Nii, Saturn. Sa tead, täna on Max Big Night. Sõnn peab saama kepitud. Tule siia. Veenus, kus sa oled? Veenus, tule siia. Veenus, tule siia, palun. Nii, sina seisad siia. Saturn ära vehi oma rõngast. Nii peaks olema päevas. Samal ajal mina sõin maa peal klubis. Just jagasin disrespekti ühele Pihvile. Pihv selle peale ka, et ega sul kondoomi ei ole. Muidugi on. Andsin. Pihv selle peale, et äkki see võiks takso ka temmine. Ma olin nagu, fuck yeah! Võtsin jope, läksin tellisin takso.
tuleb Pihv trepist alla koos mingi see kirvenäo Rünnoga. Istub minu tellitud taksosse, ütleb thanks kummi eest ja tõmbab nahku. Ma olen nagu what the fuck you Reines. Sõin pidi kepitit saama. Reines on nagu Rünno on ka sõin. Kui me siin juba mingit klubi ja naiste juttu räägime, siis ma räägin ühe loo, mis ma nagu kuulsin, kuidas üks Pihv rääkis teisele, et see oli mingi see tüdrukute õhtu ja käis mu klubis ja see kus ta ei tahab, ja siis läks mu klubisse ja siis tuli nagu mingi tüüp lendas mulle nagu Insta ilakas, hakkas käperdama ja ma enne kalmust nagu, mis teed. Ja pärast siis mõtles, mis iganes, keegi on käperd käinud korralikult nagu mitu nädalat ja siis käperdis ja siis aru, tüüp ropsis mulle peale. Ma ei tea, mida ütu. Siis läksin klubisse, et no, või see on mitte klubisse, vaid sinna nagu WC-sse, et teen ennast puhtaks ja siis tuli mingi teine kuid, suht kena. Ja hakkas ka nüüd käperdama. Aga ma olin üleni ropsiga koos. Ja ta pani käed ropsi sisse, hakkas ka ropsima ja ropsis ka mulle peale. Siis ma olin nagu, mida te ropsite kogu pealt, mis ma olen teie jaoks? Siis ma olin kaetud üleni porgandi kuubikutega. Ja ma sain aru, kuradi taimed toitlased. Nad ei kanna üldse alkoholi. See hetk ma tahtsin siseneda öelda, et asi on üldse selles, et ei pruugi üldse taimede toitlased olla, et siis sul on nagu kehas on väikene sahvrike. Sul on kehas väikene sahvrike, mis kogub porgandi. Sest ükskord elus sööb nagunii porgandi. Sest või esimene, sa oled mingine 2-aastane, sa ei tea veel, et sulle ei meeldi keedu porgand. Ja sa vaatad, mis see on? Aga juba sahver võttis endas. Iga kord, kui sa nüüd oksendad, siis tuleb see väike sahvi ukseke lahti. Ja lihtsalt värgi mõttes. Vistab sinna natukene porgandi kuubikuid. Sest muidu sa nagu vaatad mingine rops. Ja siis vaatad rops. Aitäh!